Bonjour, dans cette vidéo, je te propose un exercice sur l'étude et représentation graphique d'une fonction et la fonction réciproque. Exercice. Première partie, on considère la fonction g définie sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini par g de x égale 2x moins entre parenthèses 1 plus 2x, facteur de ln de 1 plus 2x. Première question. Montrer que la fonction g est strictement décroissante sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini. Deuxième question. En déduire que pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus g de x inférieur strictement à 0. Deuxième partie, on considère la fonction f définie sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini par f de x égale ln de 1 plus 2x, le tout sur x pour x supérieur strictement à 0, et f de 0 égale 2. Et soit c'est la courbe représentative de la fonction f dans un repère orthonormé. Première question petit a. Calculer la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x. Question b. Montrer que la fonction f est continue à droite en 0. Question c. Montrer que pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus f' de x égale g de x sur x carré facteur de 1 plus 2x. Question D. En déduire le sens de variation de f. Deuxième question, petit a. Montrer que pour tout x appartenant à l'ensemble R plus 1 moins 2x inférieur ou égal à 1 sur 1 plus 2x et qui est inférieur ou égal à 1 moins 2x plus 4x carré. Question B. En déduire que pour tout x appartenant à l'ensemble R plus 2x moins 2x carré inférieur ou égal à ln de 1 plus 2x et qui est inférieur ou égal à 2x moins 2x carré plus 8 tiers x au cube. Question C. Montrer que pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus moins 2 inférieur ou égal à f de x moins 2 le tout sur x et qui est inférieur ou égal à moins 2 plus 8 tiers x. Question D. En déduire que la fonction f est dérivable à droite en 0. Troisième question. Construire la courbe C. Quatrième question. Vérifier que la fonction f admet des primitives sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini. Troisième partie. Soit grand f, une fonction primitive de f sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini. On considère la fonction grand G définie sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini par grand G de x égale grand f de 2x moins grand f de x. Première question petit a. Montrer que grand G est dérivable sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini. Question B. Montrer que pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus grand G' de x égale ln de 1 plus 4x moins ln de 1 plus 2x, le tout sur x.
Question C. En déduire les variations de grand G. Deuxième question, petit a. Montrez que pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus x qui multiplie f de 2x inférieur ou égal à grand G de x et qui est inférieur ou égal à x qui multiplie f de x. Question B. En déduire que la fonction grand G est dérivable à droite en 0. Question C. Calculer la limite lorsque x tend vers plus l'infini de grand G de x. Troisième question. Donnez le tableau de variation de grand G. Corrigé de l'exercice. Première partie, on considère la fonction g définie sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini par g de x égale 2x moins entre parenthèses 1 plus 2x facteur de ln de 1 plus 2x. Premièrement, montrons que la fonction g est strictement décroissante sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini. La fonction g est dérivable sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini et on a pour tout x de l'intervalle fermé en 0 plus l'infini, g' de x égale 2 moins entre parenthèses 2 qui multiplie ln de 1 plus 2x plus 1 plus 2x qui multiplie 2 sur 1 plus 2x égale 2 moins 2 ln de 1 plus 2x moins 2 égale moins 2 ln de 1 plus 2x. G' de x égale 0 équivaut à ln de 1 plus 2x égale 0. Équivaut à 1 plus 2x égale 1. Équivaut à x égale 0. De plus, pour tout x de l'intervalle ouvert 0 plus l'infini, 1 plus 2x est supérieur strictement à 1. Donc, ln de 1 plus 2x supérieur strictement à 0. Par suite, moins 2 ln de 1 plus 2x inférieur strictement à 0. Donc, g' de x inférieur strictement à 0 pour tout x de l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. Par conséquent, la fonction g est strictement décroissante sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini. Deuxièmement, déduisons-en que pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus g de x inférieur strictement à 0. Puisque la fonction g est strictement décroissante sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini, alors pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus g de x inférieur strictement à g de 0. Et comme g de 0 égale 0, alors pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus g de x inférieur strictement à 0. Deuxième partie, on considère la fonction f définie sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini par f de x égale ln de 1 plus 2x, le tout sur x pour x supérieur strictement à 0 et f de 0 égale 2. Et soit c'est la courbe représentative de la fonction f dans un repère orthonormé. Première question, petit a. Calculons la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x.
pour tout x supérieur strictement à 0, on a f de x égale ln de 1 plus 2x, le tout sur x, égale ln de x facteur de 1 sur x plus 2, le tout sur x, égale ln de x plus ln de 1 sur x plus 2, le tout sur x, égale ln de x sur x plus 1 sur x qui multiplie ln de 1 sur x plus 2. Et comme la limite lorsque x tend vers plus l'infini de ln de x sur x égale 0. Et limite lorsque x tend vers plus l'infini de 1 sur x égale aussi à 0. Et la limite lorsque x tend vers plus l'infini de ln de 1 sur x plus 2 égale ln de 2. Alors, la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale 0. Question B. Montrons que la fonction f est continue à droite en 0. On a limite lorsque x tend vers 0 plus de f de x égale limite lorsque x tend vers 0 plus de ln de 1 plus 2x, le tout sur x, égale limite lorsque x tend vers 0 plus de 2 qui multiplie ln de 1 plus 2x, le tout sur 2x, égale limite lorsque t tend vers 0 plus de 2 qui multiplie ln de 1 plus t, le tout sur t, égale 2 qui multiplie 1, égale finalement 2, et qui est égal à f de 0. Donc, la fonction f est continue à droite en 0. Question C. Montrons que pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus f' de x égale g de x sur x carré facteur de 1 plus 2x. La fonction f est dérivable sur l'ensemble R étoile plus et on a pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus f' de x égale 2 sur 1 plus 2x qui multiplie x moins ln de 1 plus 2x, le tout sur x carré, égale 2x sur 1 plus 2x moins ln de 1 plus 2x, le tout sur x carré, égale 2x moins entre parenthèses 1 plus 2x facteur de ln de 1 plus 2x, le tout sur x carré facteur de 1 plus 2x, égale g de x sur x carré facteur de 1 plus 2x. D'où pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus f' de x égale g de x, le tout sur x carré facteur de 1 plus 2x. Petit d, déduisons-en les variations de f. On a pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus x carré facteur de 1 plus 2x supérieur strictement à 0. Et d'après la question 2 de la première partie, on a pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus g de x inférieur strictement à 0. Donc, pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus f' de x inférieur strictement à 0. Par conséquent, la fonction f est strictement décroissante sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini.
Deuxième question, petit a. Montrons que pour tout x appartenant à l'ensemble R plus 1 moins 2x inférieur ou égal à 1 sur 1 plus 2x et qui est inférieur ou égal à 1 moins 2x plus 4x carré. Soit x un réel positif, on a 1 sur 1 plus 2x moins entre parenthèses 1 moins 2x égale 1 moins entre parenthèses 1 plus 2x facteur de 1 moins 2x, le tout sur 1 plus 2x égale 1 moins entre parenthèses 1 moins 4x carré, le tout sur 1 plus 2x et qui est égal à 4x carré, le tout sur 1 plus 2x et qui est supérieur ou égal à 0. Donc 1 moins 2x inférieur ou égal à 1 sur 1 plus 2x. Et on va noter ce résultat par 1. On a aussi 1 sur 1 plus 2x moins entre parenthèses 1 moins 2x plus 4x carré égale 1 moins entre parenthèses 1 plus 2x facteur de 1 moins 2x plus 4x carré, le tout sur 1 plus 2x qui est égal finalement à moins 8x au cube, le tout sur 1 plus 2x et qui est inférieur ou égal à 0. Donc 1 sur 1 plus 2x inférieur ou égal à 1 moins 2x plus 4x carré. On va noter ce résultat par 2. De 1 et 2, on déduit que 1 moins 2x inférieur ou égal à 1 sur 1 plus 2x et qui est inférieur ou égal à 1 moins 2x plus 4x carré. D'où pour tout x appartenant à l'ensemble R plus 1 moins 2x inférieur ou égal à 1 sur 1 plus 2x et qui est inférieur ou égal à 1 moins 2x plus 4x carré. Petit b, déduisons-en que pour tout x appartenant à l'ensemble R plus 2x moins 2x carré inférieur ou égal à ln de 1 plus 2x et qui est inférieur ou égal à 2x moins 2x carré plus 8 tiers x au cube. On considère les deux fonctions u et v définies sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini par u de x égale ln de 1 plus 2x moins entre parenthèses 2x moins 2x carré et v de x égale ln de 1 plus 2x moins entre parenthèses 2x moins 2x carré plus 8 tiers x au cube. Les deux fonctions u et v sont dérivables sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini et on a pour tout x appartenant à l'ensemble R plus u' de x égale 2 sur 1 plus 2x moins entre parenthèses 2 moins 4x égale 2 facteur de 1 sur 1 plus 2x moins entre parenthèses 1 moins 2x. Et d'après les résultats précédents, cette expression est positive. Et v' de x égale 2 sur 1 plus 2x moins entre parenthèses 2 moins 4x plus 8x carré égale 2 facteur de 1 sur 1 plus 2x moins entre parenthèses 1 moins 2x plus 4x carré et qui est inférieur ou égal à 0 d'après les résultats précédents.
Donc, la fonction u est croissante sur l'intervalle fermé 0 plus l'infini et la fonction v est décroissante sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini. Par suite, pour tout x appartenant à l'ensemble R+, u de x est supérieur ou égal à u de 0 et v de x inférieur ou égal à v de 0. Et comme u de 0 égale v de 0 égale 0. Alors, pour tout x appartenant à l'ensemble R+, u de x est supérieur ou égal à 0 et v de x inférieur ou égal à 0. C'est-à-dire que pour tout x appartenant à l'ensemble R+, ln de 1 plus 2x moins entre parenthèses 2x moins 2x carré est supérieur ou égal à 0 et ln de 1 plus 2x moins entre parenthèses 2x moins 2x carré plus 8 tiers x au cube est inférieur ou égal à 0. Autrement dit, pour tout x appartenant à l'ensemble R+, 2x moins 2x carré inférieur ou égal à ln de 1 plus 2x et ln de 1 plus 2x inférieur ou égal à 2x moins 2x carré plus 8 tiers x au cube. D'où pour tout x appartenant à l'ensemble R+, 2x moins 2x carré inférieur ou égal à ln de 1 plus 2x et qui est inférieur ou égal à 2x moins 2x carré plus 8 tiers x au cube. Petit c montrant que pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus moins 2 inférieur ou égal à f de x moins 2 sur x et qui est inférieur ou égal à moins 2 plus 8 tiers x. Soit x supérieur strictement à 0, on a f de x moins 2 sur x égale ln de 1 plus 2x sur x moins 2 le tout sur x égale ln de 1 plus 2x moins 2x le tout sur x carré. Et puisque 2x moins 2x carré inférieur ou égal à ln de 1 plus 2x et qui est inférieur ou égal à 2x moins 2x carré plus 8 tiers x au cube. Alors, moins 2x carré inférieur ou égal à ln de 1 plus 2x moins 2x et qui est inférieur ou égal à moins 2x carré plus 8 tiers x au cube. Par suite, moins 2 inférieur ou égal à ln de 1 plus 2x moins 2x le tout sur x carré et qui est inférieur ou égal à moins 2 plus 8 tiers x. C'est-à-dire que moins 2 inférieur ou égal à f de x moins 2 sur x et qui est inférieur ou égal à moins 2 plus 8 tiers x. D'où pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus moins 2 inférieur ou égal à f de x moins 2 sur x et qui est inférieur ou égal à moins 2 plus 8 tiers x. Question D. Déduisons-en que la fonction f est dérivable à droite en 0. Soit x supérieur strictement à 0, on a f de x moins f de 0 sur x moins 0 égale f de x moins 2, le tout sur x. Donc, la limite lorsque x tend vers 0 plus de f de x moins f de 0 sur x moins 0 égale limite lorsque x tend vers 0 plus de f de x moins 2 sur x. Puisque
pour tout x supérieur strictement à 0, moins 2 inférieur ou égal à f de x moins 2 sur x et qui est inférieur ou égal à moins 2 plus 8 tiers x. Alors, pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus 0 inférieur ou égal à f de x moins 2 sur x plus 2 et qui est inférieur ou égal à 8 tiers x. Par suite, pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus valeur absolue de f de x moins 2 sur x plus 2 inférieur ou égal à 8 tiers x. Et comme la limite lorsque x tend vers 0 plus de 8 tiers x égale 0, alors la limite lorsque x tend vers 0 plus de f de x moins 2, le tout sur x égale moins 2. Par suite, la limite lorsque x tend vers 0 plus de f de x moins f de 0 sur x moins 0 égale moins 2. Donc, la fonction f est dérivable à droite en 0 et on a f' droite de 0 égale moins 2. Troisièmement, construisons la courbe C. On considère un repère orthonormé OIJ. L'image de 0 égale 2 et en ce point, on a une demi-tangente à droite de coefficient directeur égale moins 2. L'image de 0 égale 2 et la fonction f est strictement décroissante sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini. La limite en plus l'infini de f égale 0. Donc, on a une asymptote horizontale d'équation y égale 0, c'est-à-dire l'axe des abscisses au voisinage de plus l'infini. Finalement, on a la courbe C. Quatrièmement, vérifions que la fonction f admet des primitives sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini. La fonction f est continue sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini, car elle est dérivable sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. Et d'après la question deuxième partie, petit a, b, f est continue à droite en 0. Donc, f est continue sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini. Par conséquent, la fonction f admet des primitives sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini. Troisième partie, soit grand f, une fonction primitive de f sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini. On considère la fonction grand G définie sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini par grand G de x égale grand f de 2x moins grand f de x. Première question, petit a. Montrons que grand G est dérivable sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini. Grand f est une fonction primitive de f sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini. Donc, grand f est dérivable sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini. La fonction qui a x fait correspondre 2x est dérivable sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini. Et on a 2x supérieur ou égal à 0 pour tout x de l'intervalle fermé en 0 plus l'infini. Donc, la fonction qui a x associe grand f de 2x est dérivable sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini. La fonction qui a x associe moins grand f de x est aussi dérivable sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini.
Par conséquent, la fonction grand G est dérivable sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini. Petit b, montrant que pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus grand G' de x égale ln de 1 plus 4x moins ln de 1 plus 2x, le tout sur x. Pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus, on a grand G' de x égale 2x' qui multiplie grand F' de 2x moins grand F' de x égale 2 qui multiplie F de 2x moins F de x égale 2 facteur de ln de 1 plus 4x sur 2x moins ln de 1 plus 2x sur x égale ln de 1 plus 4x sur x moins ln de 1 plus 2x sur x égale ln de 1 plus 4x moins ln de 1 plus 2x, le tout sur x. D'où pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus grand G' de x égale ln de 1 plus 4x moins ln de 1 plus 2x, le tout sur x. Petit c, déduisons-en les variations de grand G. On a pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus grand G' de x égale ln de 1 plus 4x moins ln de 1 plus 2x, le tout sur x. Pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus, on a 1 plus 4x supérieur strictement à 1 plus 2x. Donc, ln de 1 plus 4x supérieur strictement à ln de 1 plus 2x. Par suite, ln de 1 plus 4x moins ln de 1 plus 2x supérieur strictement à 0. Par conséquent, grand G' de x supérieur strictement à 0. On a pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus grand G' de x supérieur strictement à 0. Donc, la fonction grand G est strictement croissante sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini. Deuxième question, petit a, montrant que pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus x qui multiplie f de 2x inférieur ou égal à grand G de x et qui est inférieur à x qui multiplie f de x. Soit x supérieur strictement à 0. La fonction grand f est continue sur l'intervalle fermé x 2x et dérivable sur l'intervalle ouvert x 2x. Donc, d'après le théorème des accroissements finis, il existe au moins c qui appartient à l'intervalle ouvert x 2x tel que grand F de 2x moins grand F de x égale 2x moins x facteur de grand F' de c. Autrement dit, il existe au moins c qui appartient à l'intervalle ouvert x 2x tel que grand G de x égale x qui multiplie f de c. On a x inférieur strictement à c qui est inférieur strictement à 2x et puisque la fonction f est décroissante sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini, alors f de 2x inférieur ou égal à f de c et qui est inférieur ou égal à f de x. Par suite, x qui multiplie f de 2x
inférieur ou égal à x qui multiplie f de c et qui est inférieur ou égal à x qui multiplie f de x. Donc, x qui multiplie f de 2x inférieur ou égal à grand G de x et qui est inférieur ou égal à x qui multiplie f de x. D'où pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus x qui multiplie f de 2x inférieur ou égal à grand G de x et qui est inférieur ou égal à x qui multiplie f de x. Question B. Déduisons-en que la fonction grand G est dérivable à droite en 0. Pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus, on a grand G de x moins grand G de 0 sur x moins 0 égale grand G de x sur x. Et puisque pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus x qui multiplie f de 2x inférieur ou égal à grand G de x et qui est inférieur ou égal à x qui multiplie f de x. Alors, pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus f de 2x inférieur ou égal à grand G de x sur x et qui est inférieur ou égal à f de x. Et comme la limite lorsque x tend vers 0 plus de f de 2x égale la limite lorsque x tend vers 0 plus de f de x égale f de 0 et qui est égal à 2. Alors, limite lorsque x tend vers 0 plus de grand G de x sur x égale 2. Par suite, limite lorsque x tend vers 0 plus de grand G de x moins grand G de 0 sur x moins 0 égale 2. Donc, la fonction grand G est dérivable à droite en 0 et on a grand G' droite de 0 égale 2. Petit c, calculons limite lorsque x tend vers plus l'infini de grand G de x. On a pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus x qui multiplie f de 2x inférieur ou égal à grand G de x. C'est-à-dire que pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus x qui multiplie ln de 1 plus 4x sur 2x inférieur ou égal à grand G de x. Autrement dit, pour tout x appartenant à l'ensemble R étoile plus 1 demi ln de 1 plus 4x inférieur ou égal à grand G de x. Et puisque limite lorsque x tend vers plus l'infini de 1 demi ln de 1 plus 4x égale plus l'infini. Alors, limite lorsque x tend vers plus l'infini de grand G de x égale plus l'infini. Troisièmement, donnons le tableau de variation de la fonction grand G. La fonction grand G est définie sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini. La fonction grand G est dérivable à droite en 0 et le nombre dérivé à droite en 0 de grand G égale 2. La fonction grand G est strictement croissante sur l'intervalle 0 plus l'infini. L'image de 0 égale 0 et la limite en plus l'infini égale plus l'infini. Et la fonction grand G est strictement croissante sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini. C'est la fin de cette séance. Au revoir.